whātalo whātu tatu e ka le sia masani ai i California e sau tenei a me se fo i olo o whaafonga mai i lunga le ea. Ia ma i le nei fo i awa noa tu mai le tua tātou te suasua whātasi na ila na fionga whamanatua i le sona sa whenga i e fo i newa i aso le alofo le li. O le sapati nei o sapati o tamā i nei fo i tausanga tātou whafta i le tua i lantau ta inga ma lantau singa lo tō soifua, ma te mai sunga tō tai ma ta maa umalawa tātou whalfia i a Kalesia a sufito tō fio mai sa moa e California Sauti. Ia ma ta maa umo i lo whafonga mai. E whamani atu le aso ta maa i le foi weekend. Te loa le, o le aso ta maa muli muli nei o tātou maftanga whai unga ne foi tau sanga fufu e mano loai. Tātou te iloa lo whenga i pēr malwha mai, tātou te le iloa ia fōwhanga le atua. Paune mea tātou te iloa pē tātou te whapē nei lawa so tau sang fō. Au le atua lo ia whaafuina me uma. Lo ia taita ina ia lo tō soi fua ma tātou o le maise lana ngā luenga. O wala i nei ia lo tō soi fua ma e tātou umalawa tātou te ngā luenga mo le ali. Ia whamania le atua, e le atua ia tō tamā. Whamalo whaftai mo ngā luenga. Whaftai tele me umalo tō whaia mo le li. Lofa le atoe whamani ati ato tō, ma wanis tau sanga e tele, aso tamā e tele. Lo manai, au wā a inga ma ngā luenga le atua. I whatasi mai le ngāpa i o le atua nei tūla. I whapeon tātou, o sue whatasi le alofo le li. I nei le sona. O whautu ina whapea, o whapea whia tātou mamalama. I me whaingtā po o mau whaingtā tu spaia. Tau whai tātou sue whātau anga i le ala o le whaotanga po le Plan of Salvation. Ina ia tangia mai ai i le wingo le sona lea. I me ono whaintā o na tātou sue ina ton la fionga le tua. Ai o lava i me whaingofia tape o le whaotanga. I le whaingofia. Ton pe fōringa mai whaingofia whamtalanga i niso mau. Ai lo loto lava tu spaia. Me lea tātou te talo i le atua. I le anganga pa i o le atua na osfeina lan tu spaia. I nei whapeo na whamamlama i lo whina ngalo mo tātou loto. Au tātou sue i lana tu spaia ma lana fionga i le aso ma le aso. Nei teime la whaira tātou talo le whaingai ma tātou le sona. No mātamai langi mātou tvi e lau fio. Whaftai tere lau tau singa o mātou lia mai fui nei sa pati i lau tau singa ma lau loftu noa. I lau whanau le weekend nei o le aso tamā, mātou te whaftai atua i le ola malmalosi, tamā malawa lo whapeo na mātou leina tusa nei tūla. E atu e le atua lo mātou ola, whamania i mātou matau sie mātou luanga lei. Ia whapeo na sosani mai, soso ina lau tuspa ia i le swafo Yesu. Amen. O le sona suma lua nei o kuata to e tasi le sapati a sau i ona mai a leo ne foi kuata o tasu su inai i le tuspa ia i ne o tato mamalama ma tato i loona su ina la fionga le atua. So i le tato wa aile la fionga le atua fautu ina lele tu so petere luom tau pe tolu an fau pe suma lima mar suma le ono tato mau au tu lea on le sona ia o to manatu o le ono sa yo lo tātou ali, o le o la tanga lea. Whapei o na tusi atu ia te o to e paulo lo tātou usopele, e tusa male poto o fui nāti a teia. Whapei o ana tusi umalawa, o lo taratala ina i nei mea, o iei nisi upu whaamatalanga tā, o whawinga e se ina e tangata e le ia o awina, ma ua le whaatu ma wina whapei o isi tusi foi, e o lo la tō lava mālaia. Winga tala peteru lea na o tengi e paulo. Ona o ia le consistency langa relate matangata nu ese, matangata iuteia. Whaatonu ai le paulo ina ia i loa ona ia tau awe le tala le inu ese. Aona whamailo peteru tangata o le atu o tangata lato te taking advice. Whaingo na latu mamalama i le anganga lo tau whaise tasi o uso le Kalesia apostolo lo tanu atu no uso paulo e a teia Peteru na talia malfifia Peteru lau whamei nei a Peteru e whatau i a paulo
Yo to manatu o le ono sau tātou ali o le ola tanga le whape o na tusi atua ia to e paulo lo tātou usopele. E tu sama le poto o fo ina ati a te le tua. Whape o ana tusi uma, lo talatala ina i mea, o iei ni se upu whamatalanga tā, o whawinga e se ina e tangata e le ia o au ina lei. Ia ma ua le whamatuma wina i la tau le upu moni. Ia whape fo istusi, ma isi maua tusi pa ia, ia o lava i lo la tau maa leia. Ia o tātou wha e te le wha tala ino i tātou suesue ina la fio ngā le atua ina ia sao matonu. Ona vai ina la fio ngā le atua wa a wha le tonu masasi mase. Ia ona tātou e le tūlanga o tātou whanua ai e pe on whaatonu mai a Peteru. E tele lava la maur tu spa ia pe ona whailo mai e tātou sasuenga neiva yasu. E le whaingo fie. Ai al whaatasi mai o le angampa i o le atua. E tātou te whalongolango iai. Ina i whapeon tātou sue i le anganga loto maulalo, ma le wha maoni, ma le amio tonu, ma le poto wha le atua. Ina i whapeon tātou sue au noa ma le tātou mwhai e whaine i whailo i ailo tātou poto soi fuanga nei. Ai a whapeon tātou maua le anganga whaingo fie. It's a learned spirit. Ina i whapeon a o hina tātou i mai le tuspa ia. E i la tusi ngā paulo pe ona laptai mai Peteru. E ia ato foi mawaloanga. Waloanga tusi o tani elu, ma tusi o whaalinga. E le whaingofi ngā petai. Ono tātou a whalongolango i le tua. Whaingofi e ona whailo mai i le tua i tātou i le wingo waloanga ma lato whawinga ina. E o lava i le whaolatanga ma le plan of salvation i le maliua Iesu Keriso. E falling mai whaingofi ai le whaingofi e tele fesili e tupu mai ai. Ia martasi la le mafuanga. Ua mafua i ona tele e kalesia o nol falling mai e se ese ia tātou susuenga m tātou mamlama i le whawinga ino le tuspa ia. Mea la le taun tātou whae tete ai. Awai le tauna e se ese whawinga le tuspa ia. E taun tātou a tasi e tusawa, e tasi le upumoni, e tasi whatutuanga, e tasi le tua, tasi lan tuspa ia. Ina ia taiteina i tātou. Ai. O ala ia ese esenga ia o onga matatonua tātou e fo ia tuspa ia ene ia whātontonu tātou i la fionga le atua. Ai o tātou te whaitio i le atua, o tātou te whaitio i tuspa ia whapea sa taung whawhaingo fie le atua, leo tiu te nale ka le sia, tiu te mtawhaio i lea i tātou umalawa. O tātou susu ina leo tuspa ina ia o tātou mamalama le lei, tātou ono sai ai pantau mai la fionga le tua mene ele ono sai lau pa ia. Tātou te sue malon sai. Mal whātere tali le angango le tua e wha mamlai ma tatala lo fina almo tātou loto. Ine a mai le tua le poto mo i tātou. Ia mai tu so o tātou te masai tu so whāta otom tā mo morfa upo e fitu o le matau ia iova. O le amatanga le o le poto. Ino le tangata wale le poto ma le awa onga, ma le awa ina. Ia ele tātou te le whaata male so ino la fionga le atua i o tātou mātala. Ia mā tātou talo i le atua. Ina ia whailo mai i le atua ia lantuspa i o wale amatanga le poto o tātou matau i le atua. So tu te whaina tātou umalanga. Tātou te sue te talo. Tātou mta whaio i lea. Ia tātou talo i le atua ina ia whailoa mai. Whaamamalama mai, ina o tātou i loa le upumoni, ia masauni e tātou mole, finangalo le atua, mai se sauni uninga malo le whaavau. Ole, a esu ela malo matau le tuspa ia, ia peo lan whai mai a Yesu, le ionam tau pe lima whau pe tōsu maleiva, no whape mai esu e auto i tusi. A wawo auto manatu tō te mau ai le ola e whaavau. O tusi fo ia lo o moli mau i a tau. Ai le mawhai o toi no mai a tau, i o tō mawai le ola, o te le mana i inga tangata, ai pētai, o i loa lava o tau, e laiso o tō alo whai le atua i tō tonu i a tō tō. Whetala ngā Yesu, le Ioanem tau pē lima, alfa upo e tōru suma le iwa si o le wha suma le lua, e su o tō tusi. Ia mon tō manatu te mawai le ola e whaavau, o tusi ia lo mon mau i a tau, ai tō te le o mai a tau. Whetala inga le a Yesu, ina i o tō mawai le ola. Ia, leo, ele se senga ia Yesu, ele se senga o Yesu,
ma le tusipaia. Sua le tusipaia, lo tau mai ai fi ngalu le tua, le ua fio mai Yesu, o le ona le tusipaia, ma o lona fina ngalo lea, leo wha apena tusia i lan tusipaia. Ia wa mai Yesu e lo wo sau, ai le to te nao. Ia ne Yesu au te loa, ile Yesu alo fa moni tutongi a te o ile tua. Ia nwa tule Yesu il fa upe fa suma lima, se fa suma fitu. O to te masala o te molia o to tama. O iai le tasi e molia o to o mose lea. O to fa to iai, awa a fai ana o to teritonu ia mose, po o to teritonu mai ia ta. Awa o tu sia au ia. Ai a fai to tele teritonu ia na tusi. Pe fa pe fiona o to teritonu ia upu. Ia tu mai le leila ba mose e tutusa ia ma le tusipaia. Ana se o to teritonu ia i Pentatuka tu so kenesi o le whaalinga le whatau e Yesu, whatusto i Yesu ia e lona soifua ma onga na tuin mai amos. Sa manuto te lieina wa onga mto teritonu mai ata. Wa ulena tu sia e mose tutusa le leilava ia le tusipaia ma onga Yesu. E whaintafo ila o apostolo, e whaintafo ila o farisei mo tangata o iuteia. An lato sa ilia se me te na ia Yesu ma tususinga o le whenga tuai ma bo tusio na tusia whatau ia teia. So o le whanaununga la tātou ina ia aua tātou te whaamoe istangata ina ia o mai tātou istangata whatou tusipaia. Ai o tātou whi naua tātou. Aua te whalangolango i lau whaiwhi au, po sisi lava, o te whalangolango le ekalesia, po pātele, o te whalangolango i sisi lava, o lau mta whai ioi lea, o lau suasuina lo la fionga le tua. Mai, mwhaina e amatai i mau whai ngofie. Io ona whasoasola atua ele, ona whai ngofie ina e mamalama, ini isi mau, a tono pe ono whaingta, ai whai ngofie ona wha mamla mai ina ua e a mate se mau whai ngofie o te whata te inga nei e ona mta upe tolu wha upe suma leono mau tato te masen mau sili atu leo na lau i loa laulangi atoa mai tuspa i elo se si a mau e ona mta upe ona wha suma leono a wau wha pēr lava ona alo wha mai o le atu e laulangi o ia awina mai ailo na ta li e to tasi ne ia le whano se tasi e whatutu e a teie a ia maua e ia le ola e whaavau. Ia o tau mai i mau lea, ia le alofo le atua, na initiate le atua le whaolatanga, o lo na alofo e laulangi ang sala, lea na awina mai ai lo na tali e to tasi, ina ia le whano se tasi, e whaatua i lo na tali ia Yesu Keriso, a i ona maua le o le whaavau, matua i maa nei al tu atoa, o le tala le lei e whaatauanga i whaatanga o le tangata mai ia e Yesu Keriso mai le angsala. I le nei lava mau e tasi. Ia a tātou te waila i le whaalau te leina o le maulea. I le telo isi tusi ma o onga i le tusipa ia. A mata se mau whaingo fie. On taiteina ilo tātou. So, o le mafu anga la o le whaalatanga le tā ua mai le maulea. Na uina mai e lea tūlo na tali. Na saunia lava lea tūlo whaotanga. E leo se mea na pressure tu e sisi lea tūa ina ia o na whaole ina tātou. E le ia i se fuafuanga e whafo atu na awhia e pe na influenza i lea tūa. O lea tūa lava ia. A o le i whaia laulangi nei. O lea tūa lava ia na ia whaia ia el fuafuanga le mal plan of salvation maine pe a whaianga sala tangata o ia le fuafuanga mo le whaotanga ina ia to yolo tangata i le whaava o le atua la vaia na whaafeo na whaatulanga le atua o na whaapea lava o na alofa mai o le atua o le alofa o le atua ma fuanga na o le alofa o le atua na ia fuafuina i le whaotanga mo le lave ingol tangata ia le fa mai Petero mua ta mua fo pe suma val fo pe luas fulu so fo pe luas fulu Petero mua ta mua fo pe su val luas fulu wa o to i loa le itongi o leina o to i me pala o le ario po le euro
nei la o tau a mio le au ngana tu ina mai o tau ta maa. Ai ha o le toto ta ua Keriso, pe o lor ta mai maa moe ele po na lava, ele ai fo isona leanga, na sila fia lava e ia na mua, au li wha vai ina laulangi, au o wha alia mai ona po nei, e ngā tai ona o tau. E ona po nei e ngā tai ona o tau. Ele wha mai nei, ele maulea, mai e, pe te mo monta, mo wha suwala, wa o tau i loa, ele i tongi o leina o tau auro Mario me pala, a o le toto Keriso, e pe o lor te mai mo ele po na la ele ai fo isona langa fa tu se tau langa fa i ele malmalu e fa pe ona fa i te mai mo ele po na ma ele po na Yesu Keriso ele ang sala Yesu Keriso me na ele fa na ve se mo e po se povi mai yo se tau langa a wala o mo e le leima avio se taulanga ele atua fa tu sana Yesu ele yang sala wa ole atua so i fu o liu tangata ele yang sala le atua lon so i fu mai so ina malium to tu mai ma fu anga le na laiona ona manu malo Yesu il fartanga ele malium malioti na sila fia lava e yana mua sila fia na fea na sila fia ele atua na mua a ole fa va ina laulangi au fa alia mai ona ponei e ngatai Iona tangata. Ena sila fia ma ele atua na mua. E anga sala tangata. Au le i whaia laulangi, le i whaia tangata, na sila fia ele atua mai ana mua. Au le i whaia fofuanga, e anga sala tangata. Aina whaila vai ele atua tangata. Ilo na whaatusa. Ai sa mena la ina whaia ele atua, i ele tangata. Pa whai wo umana ia sila fia ina e anga sala tangata. Pe wale alofa e ele atua, ona o ia whaia le tangata, malona sila fia e anga sala tangata. Leo wala, iona sauni ele atua, le alo al whaotanga. Awana ono sila fia ele atua, na te whaia tangata, malona free will. Lona whaitalia, lona saulo tonga, e fili ai, e tu maui le li, pe te ena le atua, ma te le atua. Ia o ia le alo al whaotanga, o saunia, e maliu Yesu e tongi ona le tangata pe a whaia anga sala. Mele na lain tato te ofo ai, tato te ofo i le atua i lona lofa. Ana o seisi se manua ta whapere a ole fofo inga ia, i le tangata wai anga sala. A o le atua i lona lofa na ia whaia ne laulangi, ma tu e le tangata na long silafia na silafia na anga sala, ana whai lava, ona e lofa le atua le tangata, o le atua na whaia lona whaatusa, a le whaatusa o le atua na ia whaia le tangata, ina ia peo le atua so i fua maola laulangi ina ia whaia, ina ia whapeo na vi ia i le atua. Na mafuanga na lenga whaia le atua, ia mea uma lava, ia vi ia o ia, awa o ia e ona mea uma, lona alofa ni ia whaia mea uma, mai a whaina whaia le atua le alofa, o le respond e sau tangata, o le alofa lava le whaia tua e lofa i le atua, ma o se se tangata wang sala, o le mea na whaia le atua o le tangata, ina ia whapea na vi ia o vai lema whai ona vivi i le tangata ma whaftai i le atua, pa i le se alofa, pa i le se salotonga, o le salotonga, e tu pumai le alofa moni, ana le ele salotonga e le se alofa moni, ana le ele salotonga ma whaitari e le se a mio, ana le ele a mio tato te le iloa whaile i le leima le leanga tato te le anga sala, ai ono le salotonga o whaile le atua mo le tangata, leo wala ina i filifili, ina ia filifili atua e whaile tangata, ina i vi o ia ai peang sala au ia le fuafuanga mo le whaotanga. Tona mafuanga lea na whaia i le atua tangata ina vi i le atua, le whaita o mai le efeso mta mua, alon whai upe tonu se o whai upe ona. Ia whawhetai le atua ta maa, o lo tātua li o Yesu Keriso o leena whaamaria maia i tātou i mea uma lava, e manuia i la le anganga, i mea o i le langi ono o Keriso, whape o nea filifili maia i tātou ono o ia, a ole i whaavae ina le laulangi, ina ia pa ia i tātou ma ia le matau leanga ina, i ona luma i le alofa.
wana tofia i tātou wana mua, ina ia avea matama whai mana ono Iesu Keriso e tusa ma le pule tū noa o lona whina ngā lolofa. E tau mai nele mafuangan whai tātou e le atua. Ina i o tātou manuhia, whamanuia i le atua e a tātou, me o tātou wola pa ia, ma le matau leanga ina, i le alofo le atua mo i tātou. Ese ma le alofo le atua. Ma le whaavai le o le malo le atua, o le alofa la vaia. Na ia whai mea le universa, na ia whai ai tātou laulangi nei, ine o tātou whaafitai i le atua, ma vivi i le atua, ma soifua mo le atua, ma i o tātou maafuta i le eli, i le maafutanga whaavai i le alofa whaamaoni i le atua. E tātou te lua i nei, a uoti le tangata. Ia, maafua leo, uoti le tangata, ona uia te te i le whinangalo le atua, i le fifilinga po le whaitalia na mai e le atua tangata ina ia soifua ai i le free will. Ia leo ia whaonga ina e te tea i le atua wanga salai. Ia, ana whai e le atua tātou, e le i fōsinga e le atua tātou, ina i o tātou tū mau ia te ia, e le i fōsinga e le atua, o le saulo tonga mai le atua. Nā leina whai tātou, le whaitalia mar saulo tonga le, tātou te mau ai le alofa moni lava. I le atua, ma e le i fōsinga tātou ina i o tātou alofa i le atua, o le aongana, o le freedom, ma le free will, na mai e le atua mo le tangata. Roma tau pe ona whau pe lua sumartolu, a wā o le oti o le totongi i le o le angsala, a o le ola e whaavau, o le mea fwai fuina mai lea i le atua i lo tātou li o Iesu Keriso. O le oti o le whiwhilinga tangata. E leo se mea na fuafua e le atua ina ia tupu le tangata. A o le mea na sila fia e le atua e o i tangata, pe a whaina te whilewhili e te te i le atua. O le otila, o le whiwhilinga le tangata na ia whaia, ina ia te ena le whilingalo le atua, ma ia le mafuta i le atua, e tusa ma whilingalo le atua, ina ia tu mau i le ola e whaavau. So e le fōsinga le atua, o le salotonga na e le fōsinga le atua, ai e o mai ma responsibility e tātou te ngalulue ina ia aune o tātou ese mai le atua. Ai o mai ma consequences po me te tupu mai pēr whai tātou te ose, le alau o tupu ai le oti, awa o tātou whiwhilinga o tātou oti ai. Moni lava, mai le tusi o Roma mtau pe ono fo pe lua sumartolu, o le oti o le tutongi o le angsala lo le whaavau le me fwai fua mai le atua le me alofa le atua tutongi o le angsala tutongi lava e tangata ia lana lava me na whai awa o le mele an tātou whai o tātou whiwhilinga le tātou ese mai le atua e ona le ola le o tātou whiwhile o ese mai le atua i o mele ia o tātou ese mai le atua e ola ai ia mai tātou te oti so le oti la o le whiwhilinga al tangata ma o totongi na o nalu ese mai le atua o na leanga o ia whiwhili i lona whaitalia ina ia le tū mau i le atua. So nā lau whai mai uoti tangata a whai tātou te ese mai le atua. Tātou te oti mai oti ai whaavau. Tātou te oti ai whaavau al tātou whiwhilinga nā. E lei se poto e a tātou, e le natural e a tātou, tātou i ola mai, pe a tātou whioti. O teimi lava tātou te ese mai le atua, tātou angasala, o le oti o totongi lo le angasala, tātou te oti e whaavau. Vanga nā, o sauni e le atua, e se ala o whaotanga. Vanga nā, o alofa mai le atua, ina i ona tongi o le ina tātou, mai o tātou e maua le avanua, tātou e maua ele hola e whaavau, ma fuangana, o le maliu mai o Yesu ina i tongi ola i tātou. O whisila nā, o mea nā saudi e le atua al whaotanga, pe i fōringa mai whai ngō fie i a tātou, ono paula wal mea tātou te moilo le whaavau, o tātou talia ina le Yesu il whātua tua, tātou te maua ele, le leinga ma le atua, ma le ola e whaavau, taula polo whātua, tu whai whai ngō fie tele, e tele ai e whai ese ngā luenga, e tele tau sia polo inga, e tele tau whai ene mele lei, lai ma se mea tasi tātou te whai taula polo talia ina, whai ngō fie tele le whaotanga. Mō oele ma, ai lai whai ngō fie, i le awala, na ui mai le whaotanga mo i tātou, na maliu Yesu.
So, le lau tatu woti de o te whaavau ino tatu angsala. Awa alofa mai le atua whapela wana alofa mai le atua lau langi. Na iau ina mailo na tali e tō tasine le whano se tasi e whātutu e te ia. Tatu maua le o le whaavau. O le matu ia na o le angsala. Matu ia o le angsala o hoti ele tangata na whai le atua. Wanga nanu o tu alofa mai le atua. Le la ua fio mai Yesu. Tongi ola tātou. Ele anga le angsala. Woti ele tangata na whai le atua. Ai whaftai le atua. Ele umalo na alofa. Le alofa tu no. E tu mau e whaavau. Le na ia sauni ele whaalatanga. Ao li e whaira tangata. E pe angsala tangata. O la sauni Yesu. Ina e tongi ola i tātou. Ina maua tau nuu. Le whaalatanga ilon maliu. O isi fsili tātou te fsili ai. Ai sea, e se si awala. Mata e lava se si awala i ono. Sauni ai le whaalatanga. E au noa ma le maliu Yesu. Nga le hala wale meo la maliu ai le alo le atua soifua. Mai le ai se si awala e tongi one nai tātou. Ile, tu se e perom ta upe e iwal fa upe lua suma lua. Le lo fa pia mai nei. Na toe ina uma foi o mea umon fa mama ina le toto. E tu se mal tu la fono. A le ai foi se fa malingi ino le toto. O le ai foi se fa mangalo ina. E leo tau mai nei. A le ai se fa malingi ino le toto. O le ai foi se fa mangalo ina. Ile tu spa ia. Ma le ara whaotanga. E le ai lava se se awala. E tātou te le mawhaion tātou toi le lei ma le atua. Ia tātou ambio le lei. O tātou tau stai le atua, tātou angsala. Tātou tau stai le atua. Awa tātou angsala. E tātou mana amia le whaotanga. Tātou mana amia le whamangalonga le atua. Lango tātou angsala le atua. Tātou toi ai ustai ane. Awa tātou angsala le atua. E mana amia le whamangalonga le atua. E tātou te reo inai. Na o le atua lawa e whamangalina angsala. Awa o le angsala le atua. Na o le atua foi whamangalina angsala. Me la nai le mwhain tātou o i seisi whamangalo tātou angsala po pātele, po whaiwhau, po ai. Ele mawhai e stangatan whamangalina pēa vea masui o Yesu Kiriso. Ele mawhai le sui o ne whamangalina angsala mo Yesu. O Yesu tātou te o iai. E whamangalina tātou angsala. O Yesu na maliu ele o spātele lo whaiwhau. Na maliu e tongi ola tātou angsala. Me la nai o tātou whai te te ai. Na o le atua e whamangalo angsala. E tātou te waila iai, o ise atua nei whamangani angsala. O ise atua na nei mawhaio na ia handoringa i le whawhitauri le uo i le tangata ina ua angsala. Le uo ti tangata, ise atua nei mawhaio na ia manu mahalo le oti nei ia toi la vea i mara tangata le ola e whawau. Nei lawa seisi, po ailava le atua, po Krishna, po ailava, i le aima seisi, po ala, i le aima seisi. Tātou te le mawhaia lava, e sesi lava, po le atua, po le tangata, po angelu, o nei whamangani angsala, o le mea tō tino na le atua, o le atua nei whaia tātou, o le atua whau tātou angsala i o ia i ona le ola, le o tātou esai, le o tātou oti, ona o tātou ena le ola mai le atua, na o le atua whau ina to e mai le ola, o ana fōfō tātou, le ola mai le atua, na fōfō ai tātou, le o tātou olai, na o le atua whau e mai le ola tātou te olai, pēr tātou oti le angsala. Ia tātou te inai, ele mawhai, tusa pete salamo, ai ana le maliu Yesu. Ele mwhaintongi ola tātou, tusa pete whamahoni i le tua, i mea unga te whai, ai ana le maliu Yesu. Ele mwhaina toi maua le ola e whawavau. Tusa pe te tinga ina mai popua ngā tia i mai ma ti ngā ma suffering no langa nei po te tunua wha hindu. Ele lava le tongi o le nere tangata, o al tangata i hoti lava. Mai mana mia se whaola, ina ia la vea ina tangata woti. Ine o tātou toi maua le ola e whaavau. Ia, ale ngata lea, ua pule te Apollo i laulangi. Mantua le i e tena na whaasose na ia e a tamma Eva ele ngata o te Apollo lea. Ona angasala i lea o te tangata. Leela ua pule ia i te Apollo i laulangi nei. Ia bo, o tātou te loi nei. Ele whai ngofia la whaotanga. Pe alofa mai le tua ia tātou, pe tātou salamo, e whaavau tātou salamo, a o le ua pūlea tātou e satani.
Le ua pule tātou le te Apollo. E lema whai le tua o ne ia fōsinga tātou awe mai a Satani. E le whai whainga fosi mai le tua ia awe ese Satani mai laulangi nei awalanga o le tua ami o tonu. O le tua alofa ai ami o tonu. E ia ami o tonu ma ia sao ma ia tonu le awala e ala mai il whaolutanga tangata. Me lana Paula wale awala e whai le tua e toi la vea i mai tangata mai le pule a Satani le ua pule ai laulangi nei o le fio mai o le tua e liu tangata ine e maliu e tongi ola tātou mai le tunga mau mai le oti ma le pule a Satani. O le mafuanga na e ua maliu wa Yesu wa tusa pola alo salamo tusa pola alo to e lo whai le tua tusa pola alo to whai o mea umalawa e tusa wale whinga le tua ai a whai na le maliu Yesu e lema whai ona fosi e le tua te Apollo e ese pe whaaleanga ina le pule a Satani laulangi nei forcefully a wale e le o le winga le natura na le tua o le tua ami o tonu le tua alofa mai tonu ma sao a wala le tusa petinga tusa pe maliu wailo na alo Yesu Kirisa paule o la wala e ui mael whaolutanga ona ua pule Satani ai tātou le whamai tusa e Peru na fa upo e lua fa mta upo e lua fa upo e sumalfa o le nei ina ua iai le whanau le tino tangata ola na fa pe foi ona ua iai a te ia ina ia fa mo te e ia ilona maliu o le ua iai le malo i oti ai o le te Apollo lea na tu sauno ina ai i lato uma o e na fa apolonga ina i o lato o langa uma ona o le matau i le oti pero e lua fa upo e sumalfa ya leo fa mai nei na o tātou o tangata whaitino mea foi lea nā leina fio mai Yesu ina liu tino tangata ina i whapene ia whaumatia i lona maliu o le ua iei le mbalo i oti ai o te Apollo lea ma fuanga te lea nā lenga maliu Yesu whaingo fia na talia tātou e lea tua mwha mangalo tātou salamo ai le whaingo fia e lea tua ona ia fōsinga se mea e le tusa malona soifu ami o tonu. E hui mai le tua ia Satani i le ami o tonu ma le sao ma le alofa ma le respect ia Satani. Le ua pū le laulangi nei. Ioana mua tau pue lima. Alfa upe sumalvanu ma sumaleiva. O tātou i loa e le angasala se tasi o e ua whanau mai le tua. A o le na whanau mai le tua. E tausi o ia e ia. E le tango foi lo leanga ia te ia. O tātou i loa e mai le tua lawa i tātou. A o le laulangi uma o lo nofoto i lalo i lo leanga. Ia vai mei nei. Ia Ioane so pele Yesu. O Ioane mua tau pue lima fa pe suval ma sumaleiva. O tātou i loa e le anga sala se tasi o e u whanau mai le tua. A o le u whanau mai le tua. E tausi o ia e le tua. E le tango foi te Apollo ia te ia. O tātou i loa e mai le tua lava i tātou. A o le laulangi umalama o lo una foto i laro te Apollo. O lo una foto i laro i lo leanga. Ia, le manino lava le fionga le tua. Le una foto i laro laulangi i le pūlenga te Apollo. Mai le la ua fio mai Yesu. Ina ia respect le me o tupu. Respect le pūlenga te Apollo. I laulangi nei mo le uoti e tangata. Ai wa saunia Yesu i la wala le paula palo la wala e fa me Yesu wa unio le ala ma le upu moni ma le ola paula la wala wi to ai tangata i le tama ma le ola fa vau o Yesu Kiriso ina ia maliu e tongi ola i tātou e a wala ngai le ua pule Satani i le tātou laulangi ma le ola tangata le uoti ona ua pule Satani me uma ia le Ioane sumalfafo po e tos fulu o te le to e tau tala ti a tau ina nau so. O Yesu le ni upo e tele awa o le asau le li o le ne laulangi a ele maua e ia se me ia tau. Peitai, o ne ia i loa laulangi o te alofa tama wha peo na poloha i mai foi o tama ia tau e wha pea lava ona o whaia. Ia Yesu, le po lea wha ala tai le li wha ona. En fa to Yesu i ona sol fa to anga Getsemane
o le asau le ali o nei laulangi. Ana te le maua se mea na te whaitio ai mai a kiusi na ia o te leang sala. Peitai, ena e loa laulangi o te alofa tama e whaatau nuu le whina ngalo tama e whaapea lava ona uwhaia. Le ali o laulangi o tau Yesu satani. It's the rule of the world. O ia pūlea laulangi nei. Ana fio mai Yesu. Ni ala vai tato. Whaaleanga le pūlea satani. E tato te via i le tua. E le whaingofia le whaatanga. Pe fōringa mai whaingofia tato tau lo whaatua tua. Umariu Yesu mo oe. Na e mōleo leo le whaavau. E le whaingofia le whaatanga. Me le ana. Mōleo atua Yesu le whaatanga. Ke tamane lon tamalo tamae. Pe a whaie. Ma whaie ai e esel nei puma. E awane i whaia lo loto. A ia whailo whina ngalo. Ia Yesu. Ile ia se taimina. Na maliwa Yesu whapenei. Ile langi ma le univesa atua. Mai le wavau se o le whavavau. Se o mai le taimi lea. Ile ia se taimina maliwa Yesu whapenei. O lea whato a te leo Yesu molotama. Lea na futoto ele li whaaro le whato anga ketsamane. Ona le la maftanga mai le wavau. Ile ia se taimina te ai. Ne wa te atalwa ile tangata sala. Ina ia tongi yola tangata. Ele i fo singa ele atua satani. Ele i fo singa fo ele atua oe. Na ia maliu. Ina tu nati atu oe maun sa olo tonga ma le whaitalia. Ta te fili ai e talia le whaolotanga ua umani o te saunia. Ini o tatu mawala o le whaavau. Ele fo singa ele atua stangata ele langi. Ele fo singa ele atua ia satani. Ina ia whaalenga ina lana pule ma langi nei. Ai wa ia saunia le ala o whaolotanga. Ile alofa o le atua. Ile a mio tonu o le atua. Ile whai mea sao o le atua. E o lava ia satani manusfelo. E tonu whaamsinonga le atua. Ele ma whaia seisi, ele ma whaia satani. Ona ia whaitio ina ma e kiu singa Yesu. Wa se ma ia fo singa mai le whaolotanga tangata. E ia mai a teia. E tonu masao le whaolotanga. Ono whaapeo na su eli univesa atoa lava. Ia le ala le whaolotanga na sauni e Yesu. Mo i tātou laulangi anga sala nei. E tātou te via i le atua. Ia le atua e pēla wale. Tātou i loa na o le atua whaamangalo. Ia. Tu sa lava po le ale whaamangalonga. Po lu salamo. E whaamangalo o le atua. E le mwhaina. E le mwhaina na mai le atua. Leo le whaabau ia te oe. Wanganana ua mua. Ave ese sa le pule mai satani o la wala la le ave se le pule satani ina ia maliu Yesu e fato i lalo le oti leo no lang sala ono satani fa so sa ina tama ia le ota tu oti ai iona ave ilo satani pula langi nei la maliu Yesu ni fato i lalo le malosi le oti le pule le oti ma le pule satani ne u pule ai tangata al mea tātou te loa inai. Ele i maliu Yesu mo angelo. Ele i maliu Yesu mo sesi lava vanga nale tangata soi fua le tusio e perum ta upe valun fa upe iwa. Tangata sala. Perum ta upe valun fa upe iwa. Ele peio le whenga inga na o whaia mo la tu tama ele aso na o tangwa so wha mo le whai upe ele perum tau pe lua. E perum tau pe lua fa pe sumaleono. E perum tau pe lua fa pe sumaleono awa moni. Ele so soani o ia I angelu. Peita iane o le fa na wa Abraham lo so soani iai o ia iai. E o tau mai nei. Olo e moni ele so soani Yesu I angelu. Peita iane o le fa na wa Abraham lo so soani ia Yesu. Ia la tau mai nei tu so e perum tau pe lua fa pe sumaleon le I maliu Yesu mo angelo ele I foi tawina il faltanga il satau awa umalato anta punela loftu no mo angelo ile langi ma fo ngana na lenga tu le se mai langi ono tapunia le loftu no mo angelo e tato te vai le fa upunga ile tu spa ia
ngana tu sia ngana elen perum tau pe luar fa pe suma leona na no mai le upu epilapona la pomenai epilapomai lono winga na ia take hold na ia lave ia na ia hopo mai ma ese mai o le winga na o le upu le ngana elen le fa li fa samo ele ifsosoani o ia angel na lavea ele lave ia le tu angelo non baliu ese awalana ui mai fa tanga i angelo ana maliu Yesu mortangata ona langa o le wapule satani i laulangi o tangata sala e tatwa ile e perunta pe valun fo pe iva le ana tam foi ta mo ma fo pe iva pe reval fo pe iva ele pe o le fengenga no foi mo la to te mai le aso no tango atu ai i o la to lima ta ya tu ya te la to nei le no ai kopito o alo fitala mai le na le tu mau i la to i la fengenga ona o tu la fo ye le ya te la to leva mai e pe o le fengenga na o foi mo la to te mai le aso no tango atu ai ma la va i mai la to me sa no polonga ai kopito le upuna tasi o lo fa ngai na i le e perunta po do fa pe sumo leona moni ele so soani o ye angel na ele la va o ia angel ai peta yani o le fa na wa per amo na so soani ai Yesu Kristo lon maliu le ta to te va ye ana fa pe fe on se falta mo angelo me ele I falo ele I se plan of salvation mo angelo sina tu pu mai ai ta tu te le fa ya sina tele officiale tu pu mai le ne mata o pe folinga mai fa ingofie ta to va ilo loto ai ma ta to su ele anganga o le tua e tu se mal tu spa ia le to ta to te o foi fa fo o tato e su e mai le poto wa sala mausa o mal poto fa ona po ana muama fa po pauma mal poto fa laulangi e su e mai e Itali o tu spai e Itali al tu spai e tu spai o afsilia o ma meio o me tino le tua o fa tanga le tino le tua fa tanga le va venga pe o fo fa le va venga o fa tanga le va venga na fa na le tua na ia fa le va venga le maliu Yesu e malon tu mai ole e natural maliu e supernatural tu mai na le tua e tu mai ai il tangata pe oti e ta to te ilo inai ole o tu spaiol tal faltanga na maliu Yesu la langi nei a ole tal faltanga yo ile universa ato e man wi ai e tal faltanga yo universa ato e man ai yo la va angelo e man wi ai il faltanga ta to te sili mole silia ana fa pe ye se plan of salvation se fo fanga le tu mo fa lo ino angelo ino wang sala lus felo langima angelo tas vai tolo angelo a ole I o e teime e tu le se I male lang ai ta to ilo ele se on le salo tonga le ta tu salo te le ta tu anga sai mar salo tonga fa ile tu angelo na nga sala langi po fe la te e pe te langi pe se si mea po lo langi nei a fa yo ele tu mar salo tonga te fili ai o salo tonga na te anga sala o salo tonga fo ina te o la salo tonga fo ina te o ti ai pe na fo ya angelo winga flinga me na ya ile fo fanga le tu ya satani fa le nei lu swel ma angelo ia ile langi na to si fi no angelo na ile na lu mo le tu ele I sin fa o so ina satani ma angelo o la to la vana na fa se ina la vala to ia ma la to la van fi filio e se mai le tu o la to fi filinga ma la to free will na la to I luma la vole tu se fu e le se sin fa se ina la to pa wala me e fa mo la to o la to salmo I luma le tu ma to e fo I le tu e le tau maliu Yesu mo le o ang sala ele I fa la taine pe fa se ina se tasi o ta mai le pule se si po tato wana mliwe su lenga len fa se tato elus satani fa to nga eten ya tamai ale la bo pule satani ya tato ele ma fa ilanga vi ma Yesu fa mangalo tato a le ye satani pule nge le fosinga le to melana nga le plan le ine I maliu Yesu
langa le wa pule le si pule le si mana ia laulang yang salam tatu umalanga so au no le tu alof ele fa fo singal fa tanga ma fo si ese satani ma laulang nei e ui le wala a mioton ma la sa wa le tu a mioton la vie fa va ya ma fo anga na laina se manu ona salamo la ma en to fo elo angelu le tu a elo ta wa ma tu spaia au satani ma ta so va tolo la ta ma tu spaia la to ele salamo no ese lava na fili lava ina ia fi nau ile tua ma te ile tua tu sala pala me tu poi ya na to mai la fionga na tua na ile tau langi tu so fa linga da pe sumalu ile tau langi ta rako mana angelo ta rako fa tu so leo o fa ingoa ia satani te apolo lava lea o ia na ia te ia le solo te le tua langi ia wa fano ai ma tasio ba tolo angelo ia le ingala tato te vai ai lei fair lava plan le to very consistent, very logical, very consistent apply a relevant tato experience tato te linga tato mana mele o ia te apolo inei tato te experience umalava le mano te apolo ia so umalava lo langi tato ia so le aso fiu ma Yesu very real, very true, very consistent ma le reality o lo langi ne tato te ia ele tato te lo inai le moni ma le sao le fionga le tua so fa maia o angelula la to ile salmo ma tu le se mai ya na tu le se la to na sa uni le afimo la to fa o mai nai nga tato te lo o la vai angelo ma fa ina fa si o te le tua fa ina suhina fa ina o ti pe al tangata ai le fa pe la ona o to sale tua wala ina na sunu angel ma no le mele o yai e tawan to clean up la langi ne to clean up la le sale universa to ine e to e mata fo fo le to e fa le me o mo fo ye le to pe fo fo wala o mo ma le Yesu no sa ni Yesu fa tanga so e tawan to e clean fa le me o ma to e fa ma to e fa pa ye ina me o ma fo ngana le to ma ile fionga le to no va ye langi fo ma la langi fo ya e fa me tu so pe eterno no ye la langi ne o tu mo le afi su wai e sun fa ta se me angelo na ta ma te on ta pe lu sum lima o pe lu fa su ma tas fo ya to ile o ye o ilo lo nei tu ta on vale o to o fa noina o esa tu ya ta o le afi fa va o saunia morte apolo mana angelo le afi fa va te mi le ta to te lo ina tu so fa linga lo ta mai pa o mele ni malangi ia ona tala ina ilo sa tani la langi nei ia matanga ta mo to o fioti le fa le ina la to tu mai ia tu mai lana ina ia la tu moli mawina Yesu moni le ama ai pa ia ma la fa le ina wa wina mai le langi uma mele ni uma ia le ola tu moli mawina e moni la Yesu Kristo e o la be satani na la fa pena ifo ia Yesu ina wa aia e moni la le se sian meto fai ina wa aia Yesu ma la upa ia me uma la be tonu ma moni ia ma la langi o ia nei fa sein ia na sawelo le afi mai le langi ia ma su na ila to uma la va to ma angelo ia ele fetele mai Yesu ma te om tau pe sul fo pe lu su mal valu au fo ito te matau i le fasioti le tino ai la to te le mafayon fasioti le nganga ai le leo no to matau i le u mafayon fano ile ia te ia le nganga ato ma le tino i kena ia poseoli ia ta mai nei o le tu na te mafayon fasioti ia la vai nganga angelo i le fatu ia nganga tangata ai fatu ia nganga angelo o nganga o la vai angelo fai le tu fasioti na le tu so fu fa va e conditional umma ia mena fai le tu i lo la fa va i lo la tu sta le tu ai la le le sta le tu io me lo ia sa le tu le afi su nei me umma pa le taimi e te fa pe ona ta fa le tu me umma lava ina wa uma fo fanga le tua moli mawino le moni mal fa maoni o le tua il fa o tanga na sa Yesu Kristo sa toro mai io tato mata wile na tum fena fasioti le tino atu malanganga
nganga ia mea umalava fain fasiotia mea umalava fai le tua fain vai ese mea umana fai le tua fain mai ese po angelu nganga po ai lava e fai le tua anto ave se uma mena ia faia ele fa pe anganga fa pe la ola fa vau paula vale anganga to mai tu spa ia fa vau na le anganga pa i o le tua au nisi anganga fasiotia la to fain fasiotia la to fa o mate lafi pe ona fola mai le tua tatu ilola ina tano no maliu Yesu ele to maliu lava Yesu bile ola fa vau po feta to te iai ile langi lunga me le numa o le langi fo le to maliu Yesu e foi mai pete no monta po tolu fa po su malvalo wa o ke riso fo na tinga ina o ia fa tasi mo sala o le amio tonu o le sui o le amio le tonu ale amio le tonu ina ia ina ia o itato ile tua na fasiotia o ia ile tino au fa ole ina mai le nganga ya fa ole mai tato le nganga o le tua fa ina sa tato woti alo fa ole ina tato ele tua ina io tato ola fa tasi male mai Yesu Kristo ile ola fa vau ale o tatu to tu mai pe tatu woti fa tasi a Yesu to tu fa tasi mai Yesu to tu man malo Yesu ina fa ina tatu lo fa vau fa sta ya Yesu mo fa ta fa sta ya Yesu lo man malo wa na le manu malo Yesu ile ang sala si o loti ile mfo into tu mai Yesu man malo se manu yoti fa vau Yesu ile mfo into tu mai pe anang sala Yesu il oti au le yoti se manuel le ma fai anto tu ma Yesu se oti tatu uma e fa vau ile perunta o pe iva al fa pe lu su malvalu lo fa pe mai na fa pe foi ke riso wa tasi lava ona vatu o ia mataulanga ina ia ve ina yang sala to tele fa ali foi o ia te ila to fa tali atu ia te lona foi fa lu mai ele ina ave ina sala a ia la to olai ya olai ina fa tasi ana mali Yesu ya fa tasi le langi la ave to manisi ve mata anga ile ola fa va ono le mena fa Yesu mo tato la langi nei mai la ave tato mata anga moli mawina ile maliu Yesu Kristo awala ave tato me moli mau po ai la wala to yang sale langi sesi universe po sesi planeta po ai po sesi tangata to yang salang to wa veta to moli mau to ina maliu Yesu to yola tato la langi to nei ele la langi fo maliu Yesu to yola tato la langi to ai le wa tato wala moli mau fa to le lo fo Yesu ele to maliu Yesu e to fa ola sesi pa ang sala le wa fa tasi ona maliu le fa ola ina ia tong yola nuinga ele na mo tato e mo le universa ato fa o ina tato me lesu a le manuia o mai le universa ato ale la beta to mai o ina il universa ato ile le anga le sala fa mai dele fa lino tau pe lima fa pe sumartasi o fa pe subtolu no ilo atu foi mo fa longa le leo angelo e totele o eu fa tali o lio no fa ali ma leo me ola e wha ato ma le auto e ina. O lo la tau whai tau a whai ua mano ni mano ma afe ni afe. O lo wha pe atu ma leo tele ua ta tau lama ta mai mamoe na whasia ina ia tu ina atu ia te ia le mana, ma le oa, ma le poto, ma le malosi, ma le wha nene enga, ma le vi inga, ia ma le wha manu. Na o wha longa fo i mea uma na whaia o i le langi, ma lau langi, ma lau ifo lau langi, ma mea uma o i le sami, a to mea uma o iai, ia mea, o lo wha pe atu, ia te ia o le te no whali a to ma tamai mamoe, le wha manu, ma le wha nene enga, ma le vi inga, ma le malosi, e wha vavau, e wha vaulava. Ai le universa atoa, e mano ni mano angelu, e fa mai nei e vivi ile tu e vivi ona Yesu Kristo al fa tanga nei fa mo tangata e fa mai nei no fa long fo i mea uma lava na fa o ile langi
ma lalolangi, ma mea lalo ifo lalolangi, mea uma lava le univesa atoa. O la whapea ona latu vivi i le atua ono Iesu ke riso lo tatua li whaola. Ono ia whaia le whaotanga, ma e whaavavau le manuia. Ono le whaotanga na sa Iesu i ke riso i le lalolangi nei, i le tatua history, le ua tatua manuia ai, ma o tatua sauni ai, mo le ola e whaavavau. Ale tusi o Efeso tau pue lua, pue ono, ma le fitu, wana toi whaatutu whaatasi mai foi, ma whaano nofo whaatasi i tātou ma keriso Iesu i mea o le langi, ina ia whaalia i tupulanga atali, le sili ese o le whaulai o lona alof tunoa, i le anga le lei mai a te i tātou i a keriso Iesu. Ina wha mai nei, e tātou te tutu watu whaatasi, mo tātou vivi i le atua i a keriso Iesu ina ia whaalia i tupulanga atali, le sili ese o le whaulai o le loftu no le atua, ma le anga le lei o Iesu keriso, ia tongi o le nai tātou. Ine, tupulanga atali, ages for eternity, e whaavavau. Ona tātou whaafitai le atua, ma moli mau i le atua, i tupulanga atali, ma pāneta e sese ma li univesa atoa, e whaatatau le whaalotanga, sauni e le atua mena na lei, ona ave tātou e le atua i le langi, a maise lo le whaavau, e ave ma moli mau o le whaalotanga, le alofo Iesu keriso, whanau tangata, na whaia malami o tonu, na whaia lo na alofa, na ia whaapeona lawe ina e tātou, mai a satani, e na ia pūlera tātou lau langi, i le ami o tonu, ma le sao, ia ma le whaamahoni Iesu, na le iang sala, na soi fua ma le ami o tonu so noti, ni e tongi ola i tātou. Ia, wha mai roma tau pe ono whaupe e iwa, tātou i logo to e tū mai keriso na ie uoti, e le to e maliu lava o ia, e le to e pule le oti a te ia. E le to e maliu lava, e o le whaavavau, le to e maliu Iesu. O ai se to e angsala, a le ui hei mori mau, a le ui hei tātou i le ole whaavavau. Ia, an whaamahangalo, e peo an whaamahanina tātou Iesu keriso, e whaapena foina me tātou a mori mau mo ia, i le ole whaavavau. I le Ioane Tāma, tau pe sumartasi mau tātou te masani aina wa, whitalea Iesu ma Mareta, whātua leo Iesu ia Mareta, o hau nei ole to e tū, ma le ola. O le whātua tua mai ia te au, e ui lava i noti, ai ola lava ia. Inga le ola e whaavau. Tātou te oti, tātou te mamoe ia Iesu Kristo. Tātou toe tū mai, tātou tū mai manu malo, i le ola e whaavau. E ui lava lain tātou te whioti, a tātou toe tū mai i le ola man malo, o tangata ola uma o he whātua tū mai ia te au. E le oti lava e o il whaavau. Ia, ata uma lama, tu sa peti oti. Ai, olo iei le ola e whaavau. Tu sa peti oti. Olo iei le atua soi fua, na te whātua ina mai oe i le ola e whaavau. Ma fuanga na fio mai Iesu ma wala au. I e uho i tunga mau, i ne e toe tū mai, i le ola pea, tātou whailoa i hei, ma le ali i vane manima. Mafuanga na, lesi mafuanga tātou lua i le, e foi nei na maliu Iesu, e te tau na maliu Iesu, o le whātou i lalo ino loti, a walanga, wanga sara tangata, ia wapule satani il tangata ma laulangi, ia uoti il tangata o nananga sala. Pete, Timoteo e luam tau mōmor whau pesfulu, Timoteo e luam tau mōmor whau pesfulu. A wa whailo mai nei le whaalia mai o lo tātou whaolo Iesu Keriso. O le o whao matia lava le oti, a o le ola man male lei uvale, o wha mamla mai na mai le eia i le tala lei. A tau mai nei, a wea whao matia le oti, on menan mali Iesu, e le mawhaia Iesu o na wha maangalo tātou angasala, ana te le whao matia le oti. Mai e o Iesu i le oti, ina ia whamatia le pawa le oti, ina ia manu malo le oti. E le ma whaina fio mai Iesu ma whalua i lunga lau le ele nei whape mai, le oti o tō mai, ai le o tō mau,
e te tau an ho o Yesu i le oti ina ia manu malo le oti mafuanga na manu malo Yesu ona le yang sala na oti manu malo Yesu na oti le yang sala Yesu le na lainga le mafai tunga mau le mafai satani ona tau fia Yesu le oti awana na oti manu malo oti le yang sala na o le tangata sala e oti fa vau na o tangata sala e oti le au Yesu Keriso le yang sala le ana lai ona tu manu malo mai fair and logical mai fe tau i mal experience o le olanga fa pe ina mal soi fanga o le tu soi fua le ana soi fua Yesu la langi nei soi fua le yang sala o ti le yang sala mai tau tu mai very consistent very logical il fa o tangan fa le tu mo tato ena feta la Yesu ina wa io tu mai fa pe mai le o ti o fe o ye lo tu e tu nga maue o fe o ye lo man malo o le tui loti o le angsala o le tui loti o le angsala le ma losi le angsala o le tu la fono le ia wana o le tu la fono o angsala le tangata ia o angsala le tangata bo ti ai ia o le tui loti o le angsala ia o le angsala le ua manu malo ai lo tato le faona ia tato te vai le si mafuanga na le mari Yesu ina ia faali ai le lofo moni o le atua. E le ngato la na miotonu, e faali ai le lofa o le atua, natura o le lofa, is giving. Se o lava il soifu o le atua, is giving it away. O lango natura o le lofa fa le atua, o lava i le atua, ina ia la vea i tangata, to give away ilona soifua, ina ia la vea i le tangata mea to i ola tangata, ona o le lofa fa o le atua tangata. Roma tau pe valu fau lima fau pe valu. Roma tau pe lima al fau pe valu. A ua whaali tino na mai ele atua lona lava alofa. Ia te i tātou ina ua maliu ke riso. Masuyo i tātou. A o tātou anga salapea. Fau pe iwo le nei wa tau a mi tonu nei tātou ilona toto. E le whaalo ina e i tātou e ia aile toa sā aisea. A ua awhai ua le lei tātou ma le atua le maliu lona alo. Ina o fai tātou mona fili. E matua wha o la ina lava i tātou lona soifua. O i tātou ua le lei maia. Ai le ngata i lea. O tātou mita fo i lea tua. O tātou leo i Yesu Keriso. O ia o tātou maua mai ai. Le nei le lenga ma lea tua soifua. Ia lofo lea tua. Asi na mawhangan ma leo Yesu. Nei le mawhai o na soifua lea tua alofa. Tisila mai i le tangata uanga salan pule satani o falataina satani faseina satani uanga salai i le mawhai le atua nofo ai le alofa mai tangata o le atua o le alofa la vaia e la tātou te whaafta i le atua o no tūlanga i lo na alofa tū noa le alofa foai o natura na le alofa is to give e foai e tātou te vai ai tangata na fo ele atua no le alofa lam tangata tu le son fo tatu ile tu lo na alofa fai tatu lon fatus le fo wala vai tatu ile tu lo na alofa ina I faulina tatu e mo le ola fa va tatu te va ila ile ile tu se masani ele feson ta pe lo fo pe valu wa le alofa tu no o fa le nai o tu fa tu ele mai atu to fo ile a o le mewa fo ina mai ele tu ele ono ngaluenga ina ne mita setas ele ono sisi amea ya la tatu fesili e sisi awala e ma faina fa ole nai tatu e au no maliu Yesu ele ai sisi amea a ole maliu Yesu Keriso e ma faina fa to ilalo le pulesa wale oti ma fa to ilalo le pulesa wa satani ia ma fa ilo ile lofo le tua ia ma tātou to e hola mai ai I mai le oti le sa manu tātou te oti ai e whawawau e mwhamanga luina tātou angsala I le toto Yesu Keriso o le sila mo tātou ha o le hasa tātou tali e ua tātou I loa o le alofa na fofo ai tātou le atua o le alofa fo ina whaole nei tātou Yesu Keriso e na tongi o nei tātou whatou I lalo le pule sawa le fili fa to ilalo manu malo le maliu maleoti fa manga nei tatu angsala ni mo foi un tatu talia il fa tanga Yesu Keriso lo na lo fa le lo fo le tua
A lea sa tātou talia i le alofo Iesu. O tātou na mafoina maliu Iesu. O tātou angasala. O maliu Iesu. Ina ia tongi ola tātou lava. Ina ia tongi ola tātou. O tātou angasala. A ua tongi ola tātou le maliu Iesu. Ono le alofo le tu la sa tātou tali. A whai e moni o le alofo le tu lea. Pele ala e lea. I le filfilinga ma le saulotonga ma le faitalia na fai oe le atua mai tātou. Ine o tātou pei o le whātuso le atua na fai tātou. Ine o tātou e lofa i le atua. Pea whai e mone te fia maua le o le whābau. E whai ngō fia lawa ia te oe na e ai le alofa wha le atua. E na e langoina le alofa mai lo loto ma lo finangalo. E to e alofa tu e le atua e talia le whaotanga. Ma ia e sauni ma le ola e whābau. Ia... On sa whaotanga nau sauni e Iesu. E hoi sauni al whaotanga. I tātou te talia i le alofa. Awa o le alofa e le forcinga, e le manipulatinga. E tātou te le manipulatinga le alofa moni. O le alofa moni e sauma le loto. Ta e le whaitali o le tangata e alofa moni e te alofa i le tua. E talia al whaotanga. E wha me Iesu. An whetalenga le Ioane mtau pe suma lima al whau pe sfuru. A whaito te tausia o pola inga. Ona tō maule o tō ilo o alofa. Pe ona o tau sia pola inga lo tama. Ma o tō mau ilona alofa. Ia o whai mai Iesu i nei. Pa whai tātou tō mau iana pola inga. Ina ua uman tau te lia Iesu ke risa. Ua uman whaolina tātou ilo le whaavau. Ina ia one o tātou ang sala. Tātou ang sala i tātou solia pola inga. Le u whalina tātou Iesu, ine o tātou wola e whaile whinangalo le tua, e ala mai ana pole inga mona whinangalo, ine o tātou whaia e whātu mawina i le ola e whaawawia i tātou, e ala o tātou tali o le whaotanga o uman sau Iesu, e leise ngā luenga e whaopopo le whaotanga, e leise mea te tau whaopopo ia i mariu Iesu ine i whaole nei oe. Au lava mea o lo whātua tua ia Iesu e talia le whaotanga, whaftai ia Iesu ma le whaotanga, o to e tu man malo mai, o e ola man malo mai, ina o e talia le whaotanga Iesu. Lea lawa e ola. Lea lawa e ola i le ola e whaavau, i le taimine nei wa e ola e whaavau tu Simon Fingal le tua. Ina o e talia Iesu ke riso na wati ati o e le ola e whaavau. Ilona tongi ona ina tātou, ilona toto maliu, ina sātou, lea lau tātou maua le ola e whaavau. Ina nei tū o le langi. Ina nei tū o le whaoltanga. Si o ana whio mai Iesu, i ona whaatino ina ai lea o le consummation o mea umala tātou te hola i le hola e whaavau. Tātou te vai ngai e sa pati, se tasi o poloa inga le tua e whaidua i le lofo o tangata i le tua. Tu la fono e wha, o tu la fono whaia le tua ina e wha manatu e le fofuanga. Tu la fono e wha, e wha manatu e le fofuanga. E tātou manatua le na whaia i tātou. Ia e manatua la sa pati e whapio aso i ono tengo leo au le asfitu sa pati le ia iovo lo tua o tfesinga luenga tasi. O e maloa tali me umalawa e atoe. Ia wā sa pati o le asfitu lea me foi len family iovo le aso sa pati mana whapa ia inai. Io inai te lo inai le fofuanga le atu whai ato. A le whaolotanga na whai Iesu i ate oe e te alofa e ala lo whaia lo te liheina le whaolotanga whātua ia Iesu Keris ina i e ola e te ustai i han polo inga e au fia e marsapati. Mai Ioane mtau pe suma lima whau pe sutasi. O whai atu nei mei a toto ina i atu mawailo oli a toto. Ia atu ato fo ilo to oli o lau polo inga nei i o to whalfani. E pe ono olo whati atu to. Whawhena alofa mai Iesu a tato. Tongi ola. Whape whion tato alofa i le tua. A mai lo soi fua malo wola i le tua. O le soi fua o le ola i le ola. E whai mai le tua i o to alofa mai atau. E pe ono o alofa atu i ate o to. E whai le tino le alofa. I e wha tino lo alofa. Le tula fono fundamental principles leo o le universa le tua i rona soifua fa le tua i melo soifua i le tua i talato le universa
ma le principal le na fai le to le universa atoa on principal le lofa e o la ben maliu Yesu le lofa e to ni tatu le lofa to e fio mai ni fa le tatu le fa vai me o mo le to i le lofa e tatu te lofa i le to i le fa ni tapolo inga a le tua e matango fia le tangata alofa i le tua na te fia le fingalo le tua e te manuia i lo fia le fingalo le tua tau singo sapati ma le skelu tau pe luas full fa pe sumar tas no tu ina tu fo ia te la tua tu la fono mo fa ilo atu ia te la tua o fa msinonga o me ia a fia tangata e ola i la vaia e te ola manuia ai e le faulina oil sapati le faulina oil o le fa va le fa mangalo sapati lo ia wa sala e le fa mangalo ina e tu la fono ia so le angam so wa sala le ai me te ola ina o fa mangalo ina o Yesu me te ola ina o Italia Yesu Christian faulina ai o le faltanga mai le tua e le mai tu la fono il faltanga tanga sala mai le tu mai Yesu le mai Yesu Cristo a lo ina o faulina o le o to si polo ina e te ola o le tangata e manuia no langa ina ua e tali Yesu Christo whaatanga ina ia e ola e whaile whiringa le tua e te le to e ang salai mai le skenu tau pelu sumalua na o watu fo ia te ilato wo sapati e whai ilonga ia te au mai ilato i loa o iova le whapaiena ilato na watu sapati ina ia whai ilonga mo i tātou le tua e tātou i loa o iova lo tātou tua na te whapaiena tātou e skelu e luas fulu whaupe sumalua Ian whamelu whaupe sumaleiva a luas fulu o iova lo tua e skelu luas fulu whaupe sulima luas fulu o iova lo tua i o tau sawa vali au tu la fona ma tau si au whamsinonga ma o tau whaia i o tau whapaiena fo i o sapati e whai fo ian whailonga ia tiau ma o tau i lo ai o tau o lava o iova lo o tua te i lo ai le tua no tau singa sapati on whamanatuina o fofanga le na whaia oe le tua soifua le na whaia oe lo na alofa le whaoleina oe lo na alofa ina ia e ola le ola whaavau e hale lo tali ino Yesu Kirisa ina ia aua e te toi ang sala whatua Yesu i le fine ia alo ai aua e te toi ang sala ia Maria le Makitala o tatu le sona na le tu la e le mai er tatu suenga ia tau ne alofa le tu whates mai mo ne sapat pa ia whamania le tu e ato to manuia le aso tama ia whamanu lava ia vi ia le tu lo na le mlona mai se Yesu Kiriso no tatu li whaona whawhitai mal whaotanga whawhitai mal tongi o le whawhitai le alofa mai whawhitai na te le isaunia se awala e tatu te tinga inai o ia saunia la awala i lona lava soifua lona alofa tau lava o tatu talia ina o le whaotanga matanga o fia le alofa le tua ine o tatu wola i le ola e whawawau whamadia le atu atu tau i le swafa Yesu manuia la so tama ala o whaia le tatu talo haftai le atu lo wanga lei haftai tele la velo olo haftai mo lau tuspa ia i ui la veina le whaingo fie mātou le telo teimi e tua haftai o lo i elu anganga pa ia te sosan mai ine whapeo na mātou su e le anganga o lawa fio ine o mātou i loa lo filangalo wha mamalama mai e le o se tusi al tangata o le tusi ala wa fio le tusi pa ia mātou tangata sala e alofa le atua e e whamania i lonu talia i mātou umanei tu la i manuia sa pati o tamā whamania tamā umalanga a inga umalonu ma heo lo whawhongwhonga mai i saunia i mātou malasu e te fio mai ai i le swafo Yesu. Amen.